Promo spesial gajian. Harganya super ambiar, sehabisnya harga gudang ya. Blender grinder buat biji-bijian, buat kacang-kacangan, buat bikin tepung bisa banget ya. Mau giling kopi, mau dipakai buat maskeran, mau dipakai buat apa, mau diminum, mau dipakai buat topping, pokoknya serba guna multifungsi ya. Mau giling rempah-rempah yang serba kering bisa banget ya. Tuh ya, ini pisaunya keren banget ya. Pisaunya tuh terbuat dari stainless steel tebal, pokoknya kuat banget ya. Tuh ya, sudah aku giling, hasilnya mantul banget ya. Ini modelnya pisaunya banyak ya, ada 6 bilah pisau ya. Tuh ya bunda, ini aku pakai buat giling kedelai ya. Sebagus itu ya, tuh ya, sudah halus seperti ini ya. Ini kapasitasnya 100 gram ya. Langsung cek di keranjang kiri di bawah sini ya. Harganya super ambiar, jangan sampai harganya berubah lagi, jangan sampai gak bisa lagi.